Хилла вац хьуна дуьнен чохь, я Закария. КӀант хир ву хьуна хьан, Яхьъя бохуш. Жима чохь дуьйна ша пайхамаралла делла, 4 шо кхаьччахьана рисалат делла, китаб доссийна. Цкъа а Ӏеса хӀума дина а воцуш кӀант хилла цунна Яхьъя. И санна цӀе йолуш кӀант вац хьуна. Ша кӀант лур ву хьуна. Цецваьлла Закарияс, шен муха хир ву, я Рабб, кӀант? Ша къанвелла, шен зуда бер хуьлуш яц, доьзалхо хуьлуш яц, шен муха хир ву кӀант? Цецваьлла Закария. Амма шеко юй цигахь? Шеко йолуш цец ма ца ваьлла Закария. АллахӀах шек ма вац и, пайхамар ма ву маъсум волуш. АллахӀ Деле дехна-кх цо: «Я Рабб, шен доьзалхо лохьа, къанвеллачу хенахь, зуда доьзалхо хуьлуш яц, кхолечу долу бахьанаш царна хӀума хуьлуш дац, хӀара къанвелла, маьхьшаре герга хьалаваьлла саг, доьзалхо веза», Деле дийхи цо, Дала жоп дира-кх цо. Хьалеме бусулба стаг, хьуна хала дуй хьайн доьзалхо ца хилча, ахь Деле деха? Дац хьуна хала. Хьо Дала дӀатесна вац хьуна. Я хьуна хиларехь, масала, хьуна дика далахьа, пайде далахьа, АллахӀ Дала хьуна лур ву-кх доьзал. Хьуна дика а волуш. Я хьуна хилар зене хир далахь, АллахӀ Дала дӀахьовзор ву. Масане доьзалхо воккху дуьнен чохь де, оцу доьзалхочух воккха ца веш. И доьзалхо вай ма велира шен бохуш. И доьзалхо вай ма велира шен, дӀа а теттина, ве, и хӀаллакво дӀаваккха. ДӀа а ца татталуш, тӀеоьжча, йовхо яц и, дӀатетта шело ю иза, и доьзалхо вай ма велира-кх шен бохуш, масане да бӀарзвина доьзалхо ву. И санна хьан ца хилийта, Дала хьох беш къинхетам хила герга ду иза. Я эхартан Дала хьуна Ӏамал тӀекӀалйуьйлур ю, я Дала хьох къинхетам. Амма хьо Дала дӀатесна вац хьуна. Хьуна ма мотталахь. Наха ахь чул бахьанаш дукха лелийна бу нехан доьзалхой. Я наха, масала, хьан доьзал рицкъ дезаш ву, хьан рицкъ хуьлуш вац хьо, даим миска волуш ву, и рицкъе хьашт ву, хьо деза хьуна, ца кхочу хьоьга. И рицкъ долу хьол дар хьол дика а хилла делла ма мотталахь Дала. АллахӀ шен луъучун луш ву ша, шен луъучун сацадо ша. И сацадар хьуна дика хила герга ду хьуна, лераме бусулба стаг. Ахь дехар тӀаккха Деле Дала жоп лур ду хьуна. Я сиха жоп лур ду хьуна, я хьуна дика дала эхартан къематде тӀекӀалдуьллур ду цо, я хьоьга кхочуш долу вон дӀахьовзор ду цо. Хьуна зе дац цунах, лераме бусулба стаг. Вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста наха цуьнан Ӏоттар йинчу хенахь: «Я Мухьаммад, хьан Дала хьо вицвелла, хьан Дала хьо дӀатесна, хьан Дала хьо дагавогӀуш вац», аьллачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалам, гӀайгӀане хиллера иза. Вахью досса хьеделлера, малик тӀедаса, Жабраил малик Дала хьеделлера, Дала вахью доссош дацара, бӀарзвеллера и шегара цхьаъ даьлла те, я ша цхьа хӀума хилла шегара ледарло бахьана долуш хӀун хилла те бохуш, бӀарзвелла хьийзачу хенахь, Дала цуьнга сурат ца доссийра, сурату-Духьа. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. АллахӀ Дала сурат ма доссийра. والضحى, ден юьхьанца дуй бу-кх ша хьуна, я Мухьаммад. والليل إذا سجى, тевжаш йолу буьйсанца дуй бу-кх ша хьуна, дийне тевжаш йолу буьйсанца дуй бу-кх хьуна. ما ودعك ربك وما قلى. Хьан Дала хьо дӀатесна ма вац. Хьан Дала хьо вицвелла вац хьуна, я Мухьаммад. Хьан Дала хьо Ӏадвитина вац хьуна, я Мухьаммад. وللآخرة خير لك من الأولى. Кху дуьненал дика ду хьуна хьан эхарт. Хьовсийша. АллахӀ йиш яцара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен чу мел долу рицкъанаш дешаш тӀетара, дашо лаьмнаш хилийта йиш яцара. Элча, Ӏалайхиссалам, керста наха аьллачу хенахь: «Я Мухьаммад, хьо элча хилча, хьо пайхамар хилча, ахь дов ма дара, хьо Дала дукха везаш цо ваийтина элча хилча, хьо сел къе хӀунда ву? Хьо бобер хӀунда дара тхуна юкъахь? Хьан да-нана дӀа хӀунда даьккхинера цо? Хьан хьал хӀунда ца динера цо? Хьо вехаш хӀунда ца винера? Тхо хьоладайш ма ду, тхан бераш ма ду, тхан вежарий бу, тхан дай бу, тхан дуккха а доьзалш бу, тхо анди ма ду, тхан шорта ахчанаш ма ду, ткъа тхан Дала, ахь вуьйцуш волу АллахӀ, ткъа тхо дукха ваха ма деза ахь хьан дийцарехь. Цо делла хилча тхуна хӀара даьхнаш. Хьуна хӀунда ца делла цо?» аьлча, Дала цуьнга Жабраил малик ма доссийнера: «Я Мухьаммад! Я Мухьаммад, хьо гӀайгӀане ма хилийла цара дуьйцуш дерг бахьана долуш». Элча гӀайгӀане ца хилла, цара шен хьокъехь дуьйцучун хьокъехь цкъа а гӀайгӀане ца хилла элча. Элча гӀайгӀане хилла, цара ца дуьллуш долу ийман бахьана долуш. «لعلك باخع نفسك يا محمد». Мухьаммад, хила мега хьо хьайн дегӀ хӀаллакдийр долуш уьш бахьанехь. Ахь гӀайгӀа ма е, хьуна лаахь ийман дуьллур дац цара шена ца лиъча, боху Дала. Ша ву цаьрга ийман дуьллуьйтуш. АллахӀна лиъча ийман дуьллур ду цара. Бохург ду, яъни Дала шена лаахь ийман дуьллур ду цара, царна чӀогӀа лаахь ийман дилла. Дала дуьллуьйтур ду цара шена лаахь ийман. Хьо вац уьш нисбеш верг. وعليك البلاغ المبين. Билггал хьо дӀааьлча ваьлла. Элча, Ӏалайхиссалам, цара аьлла долчу хӀуманашкахь гӀайгӀане хилла висинчу хенахь цуьнга Жабраил малик ма даийтира Дала: «Я Мухьаммад! Оцу Маккин гонахь мел долу лаьмнаш деши жовхӀарх дина, хьан цӀарах дӀахӀитто воллу АллахӀ», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун элира? «Я АллахӀ», аьлла, Деле дийхира-кх цо. Ма лохьа шена дешаш жовхӀар. Ма лохьа шена дешаш детеш, и лаьмнаш. Ша хӀун дан воллу аса дешех? Кху дуьнен чу дуьсур долуш ду. Я АллахӀ, хьо везар лохьа шена. И элча ву-кх вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, устазул Ӏалам, кху Ӏаламийн устаз и ву-кх Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху дерриге адамашна даха Ӏамийнарг ву-кх иза. ХӀокху дерриге адамашна нийсонан некъ хьабиллинарг ву-кх и, вай боданашкара нуьре даьхна элча ву-кх иза. ХӀора дийнахь 70 эзар сов АллахӀе доьхуш, шена гечдар доьхуш волу Мухьаммад ву. ТӀаккха вайна хӀун до, оцу Деле гечдар ца деха? ХӀай лераме бусулба нах, «ما ودعك ربك وما قلى». Хьан Дала хьо дӀатесна вац хьуна, хьо витина вац хьуна Дала, хьан эхарт хьуна гӀоле ду хьуна, «ولسوف يعطيك ربك فترضى». ТӀаьхьа хьан Дала хьуна лур ма ду, хьо хазахеташ, реза хир ву хьуна, я Мухьаммад, аьлла. Оцу Мухьаммадан хас долуш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга доссийна хас сурат ду иза, сурату Духьа, делахь а, хӀора оцу Мухьаммад умматах волчу бусулба стагана цуьнгахь шен насиб, шен дакъа ду оцу аятан. Хьо дӀатесна моьтту Дала, айхьа дехнарг, айхьа ма дех хьуна цо жоп ца лахь. Бакъ дац иза. АллахӀа хьо дӀатесна вац. АллахӀа хьо вицвина вац хьуна. Оцу АллахӀа хьо кхоьллина ву хьуна, шена Ӏибадат дайта. АллахӀна хьо хьайн дел, ненал дукха везаш ву хьуна. Хьуна доьзалхо, хьуна рицкъа, хьуна ницкъа, хьуна могашалла, ахь доьхуш долу хӀума хьуна лур доцуш вац хьуна АллахӀ. Деха цуьнга, хьайн лераме бусулба стаг. Оцу АллахӀе деха, цуьнан тӀе болх билла, хьайн лераме бусулба стаг. Вайна ма вац и АллахӀ воцург кхин деха стаг. Оцу лекха хир волу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шега дукха дехар, шега дехча вайна мел лучех дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шега дехарехь вай мел дехна долу дика хӀуманаш кху дуьненахь а лойла вай, эхартахь мел лойла вай, вайга кхочуш долу вонаш дӀа а хьовсадойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала вешан даларна гергахь «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохуш далар лойла вайна, оцу тӀехь велларг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане гӀур ву аьлла. Оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате хир йолу ялсаманешка лойла вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله.